Uyku için bir pozisyon var mı hocam? Horlama yapmayacak. Hani yan yat, yüzüstü yat. Ne bileyim. Hani bir Şimdi önerimiz olabilir mi? Biraz önceki şeyde gösterdiğimiz görüntüden hatırlarsanız yaptığımız zaman dokular birbirinin üstüne gömülüyor. Küçük dil geriye doğru Sırt üstü elenge yattığımızda oluyor. özellikle. Sırt üstü yattığımızda. Biraz daha dik yatarsak, mesela onu genellikle yaşlılar yaparlar. 2 yastıkla yatmak, daha rahat uyuyorum der. Aslında o pozisyonel bir şeydir. Vücudu kaldırmak biraz bir daha şey 45 yani. derece. O rahatlatır boğaz yapılarını. Yan yatmak yararlı olabilir mi? Yan yatmak, bir burun tıkanıklı olan insanlarda biz çok görüyoruz. Yani açık taraftan faydalanmak üzere yan yatmaları yapabiliyor. Yani Hocam sağ sola sol. yatıttırmaz. Kalbin üstüne yatırttırmıyor.